Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Shadaqallahul azim. Wa qala bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Wa la taqulu liman yuqatalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun. Shadaqallahul azim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qala nabiyuna Muhammad man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala aydan kullu ummati yadkhulunal jannata illa man aba. Qalu man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man 'asani faqad aba. Al-mukarramun wal mukhtaramun, nu mulia nu dipihormat nu ditedapi doana kasadayana para alimil ulama, para kiai, para ajengan, tokoh agama, tokoh masyarakat, para kesepuhan, pimpinan-pimpinan pondok pesantren, pimpinan-pimpinan majelis ta'lim, bil khusus para kesepuhan anu aya di wilayah Durain sadayana nu sami hadir hapunten kadisebatan hiji-hijina, mudah-mudahan pengirangan rasa hormat sareng ta'zim pribados kasadayana dipayun mangga urang sami-sami doakeun mudah-mudahan guru-guru urang, sepuh-sepuh urang sadayana sing ditambih-tambih panjang yuswana ku Allah Subhanahu wa taala, ditambih kabarokahan sareng kamuliaan salamina di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Ciri cinta ka ulama ngaminan age semangat, mudah-mudahan nu ngaminan sing jadi ahli surga. Eta mah amin kapaksa beda ngakorowok naga. Akhinal kiram, pimpinan acara, para qori nutus ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an, aparatur pemerintah, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat beserta Ibu, tehilaf bil khusus Sohibil Bait, keluarga besar almarhum Abah Haji Sarnata. Doakeun urang sadayana mudah-mudahan ieu sepuh urang almarhum letos ngantunkeun urang sadayana sing dijantenkeun ahli surga ku Allah Subhanahu wa taala. Naon rupi pengorbanan mantena sejak masih jumeneng duikeun katos teu ayana diteraskeun ku putra-putrina, mudah-mudahan sing janten amal anu hade amin. Dibalas ku Allah kalian pahala nu berlipat ganda di dunia dugikeun ka akhirat, amin. Bapak-bapak haji, ibu-ibu hajjah, calon haji, calon hajjah, calon-calon tamu Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan nu halatir dina wengi ieu nu can arangkat ibadah haji sing aya panggilan ti Gusti Allah keur ngalaksanakeun ibadah haji sareng umrah.
Nutos berangkat ibadah haji sing jadi haji mabrur dan makbul ditampi amal ibadah hajina ku Allah subhanahu wa ta'ala. Hoyong ibu naik haji pindah ke hareup teu hayang teuing aing naikkan haji mah hayang-hayang aing daftar henteu. Ieu kos jelema muriang berangkat ke puskesmas tiuk na bangku aing daftar henteu kalau ket dipanggil moal ku dokter. Tong nyalahkeun dokter da urangna can daftar leres. Pan cek ibu can aya duitna rek daftar make naon ulah wae daftar ka yayasan KKBIH daftar heula ka Gusti Allah yang punya Mekah, Allah yang punya Madinah, Allah yang menghidupkan kita, Allah yang punya alam semesta, Allah yang memberikan rezeki kepada kita. Urang mah tinggal mentana sing husu, sing tawadhu, sing istiqamah. Yakinkan dalam hati doa orang dikabul ku Allah. Cek ulama salah sahiji waktu diijabah doa itu adalah nisful lail, tengah malam. Sok harudang dibanding sok acarai ngalau 2 pagi ai kanyahoan banyak kita wer ki teu ngisang-ngisang aca. Insyaallah urang duraeun mah rajin udang dibanding ngalaksanakeun salat sunnah tahajud. Amin. Para pemuda-pemudi santriin wal santriat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, tidak lupa kakak saya Kang Ustaz Jajang beserta keluarga. Beliau menemani saya dari tadi, bahkan di kamari kene tos teleponan baik ada hilap Kang abdi ngantosan geun di penon bumi. Mohon mangga tadi dongkap di payun aja dekat dia. Jamaah sekalian yang dimuliakan Allah, pertama mari bersama-sama kita panjatkan terlebih dahulu puja-puji dan syukur kehadirat Allah yang Maha Ghafur dengan ucapan alhamdulillah. Kurang masih dipanjangkan umur, sehat walafiat, diberikan anugerah kesempatan waktu ku Gusti Allah keur milari kariduan Allah subhanahu wa ta'ala dengan menghadiri acara pengajian peringatan Maulid Nabi dan haul al-maghfirlah kesembuhan orang sadayana almarhum Abah Haji Sarnata. Mudah-mudahan kumpul ngariungna urang dina wengi ieu sehingga jantenkeun wasilah sareng sababiyah turuna rahmat panghampura serta ridho Allah keur urang sadayana. Salawat dan salam semoga tercurah limpah ruahkan kepada baginda alam yang mulia Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi besar Muhammad. Tak lupa kepada para keluarga, para sahabat dan kita semua yang telah mengikrarkan diri sebagai umatnya. Mudah-mudahan singkengeng syafaatul uzma, pertolongan yang agung dari baginda Rasul nanti di yaumil qiyamah. Amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah yang dimuliakan Allah, saya teringat dulu waktu di Bali ceramah sami ngaharepan model kieu. Jadi aya bubuahan ya. Subhanallah, ini kreatif sekali. Mudah-mudahan ia sih jadi saksi di yaumil qiyamah. Ya buah dipakai kehadiran pengawasan. Amin ya Allah ya Rabbal. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling dimuliakan Allah. Tidak ada dalam sejarah manusia semulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan umat-umat terdahulu, umatnya Nabi Musa, umatnya Nabi Isa, mereka berdoa kepada Allah ingin dipanjangkan umur, ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Kenapa? Nabinya paling dimuliakan Allah, umatnya pun mendapatkan kemuliaan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Bayangkan contoh kecil saja, ibu maaf, ia cai aqua sabotol, lamun dikana gelaskan bisa jadi 3 gelas. Betul. Ibu umat Nabi Muhammad, istri nyuguhan cai segelas kasalaki, pahalana sarua jeung ngalaksanakeun salat sunnah 200 rakaat. Besar enggak pahalanya? Subhanallah. Cek si emak di tukang mama hayang 2000 rakaat rek dibawa jeung emerna. Eta mah rek nyungkun rek dibanyur salaki teh. Kita lihat dalam sejarah postur tubuh umat Nabi Muhammad, bahkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibandingkan dengan Nabi Adam itu jauh kemana-mana. Di kitab Fawaidul Mu'in dijelaskan Nabi Adam itu tingginya 63 hasta. Lamun ibu bapak hoyong terang 63 hasta, tati yang listrik 30 meter.
10 meter punten. 63 hasta itu 30 meter. Berarti Nabi Adam jangkungna kurang lebih 30 meter. Lebar dadana 12 meter. Ti dia kana ujung tembok belah itu. Ibu-ibu kabayang eta na segede naon teh nyaho eta mah. Nah yang nyawa ke jero-jeroana itu dah. Usianya saja Nabi Adam 937 tahun, Pak. Hampir mendekati 1000 tahun. Sedangkan Nabi kita 63 tahun. Tapi kemuliaannya kalah semua oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya umat-umat terdahulu tadi ingin menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi walaupun Nabi manusia paling dimuliakan Allah, manusia paling dicintai Allah, sehingga Rasulullah disebut lagi Habibullah, Habibur Rahman, kekasihnya Allah, tetap saja dalam hidupnya diuji iman dan kesabarannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah Nabi mensyiarkan Islam saat itu, Nabi satu saat berjalan ke masjid, Pak. Can keluar bedugna ulah kaseri. Ternyata di tengah jalan orang-orang kafir, orang-orang yang benci dengan Islam, mereka sudah siap menyambut Rasulullah. Bukan dengan sambutan yang mulia, bukan dengan tola'al badru alaina. Di tangan mereka sudah siap kotoran unta yang akan dilemparkan kepada Nabi. Di mulut mereka sudah siap ludah yang sangat kotor yang akan diludahkan ke wajah Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nabi berjalan dari rumahnya. Di tengah jalan pas ditengok, Nabi dipanggil, "Wahai Muhammad." Pas Nabi nyilek, diludahi wajah Rasul, Pak. Manusia paling dimuliakan Allah, wajahnya penuh dengan cahaya, diludahi oleh orang kafir. Pertanyaannya, apakah Nabi marah? Tidak. Justru Nabi membalas dengan senyuman dan doa. Dielap ke Rasulullah sambil mengucapkan Alhamdulillah. Coba orang ya, guys garelis, guys karase prek hadir ngaji datang ke jalan banget di ciduhan tetangga, kira-kira rek ucapkan Alhamdulillah apa haram jadah? Nabi contohkan sifat sabar kepada umat. Satu saat Nabi dakwah ke Taif. Taif itu masih di wilayah Mekah, jauhnya kurang lebih kalau perjalanan pakai bis kita sampai 2,5 jam dari Mekah. Di sana ada Masjid Abdullah bin Abbas, tempat sejarahnya dulu waktu Rasulullah dilempari oleh orang-orang Taif. Nabi dakwah ke sana mensyiarkan Islam, mengajak umat untuk beriman kepada Allah. Tapi nyatanya datang ke sana, Nabi bukan disambut dengan baik, justru Nabi dilempari kotoran unta, dilempari kerikil tajam sampai pelipis Rasulullah mengeluarkan darah. Pulang dari Taif datang ke jalan, bertemu dengan malaikat Jibril alaihissalam. Apa kata malaikat Jibril? Wahai Muhammad, seandainya engkau izinkan aku untuk melemparkan 2 gunung ini kepada orang Taif, akan aku lemparkan sekarang juga. Nabi sambil tersenyum mengucapkan, jangan wahai Jibril, Allah tidak mengajarkan dendam kepada kita. Nabi dihina, dicaci maki, dizalimi, sabar. Ini ujian mensyiarkan agama Allah. Makanya kata Nabi, as-sabru awalul ibadah. Sabar itu awalnya ibadah, dasarnya ilmu, artinya barengi dengan sabar. Insya ya ngaji lamun teu sabar geus bubar di tadi, betul. Makanya sim goreng ngarasa subhanallah, bangga orang dia sakieu tirisna, sakieu geus penting masih betah calik di majelis taklim menghadiri pengajian. Yang biasanya ibu jam segini nges ngagoler hareupeun TV nonton si Andin. Aya kene ibu si Andin nges ngajuruncan. Harapal. Ya Allah, subhanallah, kajirin utara calik di majelis taklim, penduduk sagedeung di majelis taklim pantat gatel panas. Usah diset gusar geser neangan sendal pura-pura kaca ikorolos balik pangheulana. Sok aya do kitu ibu abah aya?
ulah ngacung ulah. Kita datang ke imah, pantau imah can dibuka tiung lalu pasan ti heula hareudang belewer alung-alungkeun kana kastok. Teu nyaho beres mukaan tiung aya RT namu assalamualaikum ngintipna jendela ini aya Pak RT. Rek nyamburkeun RT meureun nyabak sirah teu make tiung era nyoba tiung dina kastok bari leumpang menit pede teu dicileuk heula. Teu nyaho tiungna morosot lesang nu kacokot sempak salaki. Pengplekeun nasirah ai mugakeun panto RT bari tunggul seserian eta RT kunaon si Pak RT datang-datang seserian wae dikali kana kaca pas nyiluk innalillahi munci panto teu kaluar deui. Rumah tangga kalau sabar insyaallah sukses, jadi rumah tangga harmonis sakinah mawaddah warahmah amin. 90% kehancuran rumah tangga di Indonesia karena kurang sabarnya menghadapi ujian dan tantangan hidup. Komo usum covid kemari usum corona biasa salaki masian acis sadinten 200.000 ngadak-ngadak mere 20.000. Yang sabar akan tetap berterima kasih dan bersyukur kepada Allah. Nu teu sabar mah asupan pindah kana sungut. Isuk monyong nepi ka sore manyun aya nu kitu. Ih kumplitnya aya kabeh. Masya Allah, suami sudah capek kerja datang ke rumah lihat istri bukannya menghormat suami lain nyuguhan cai alakah asem kasalaki. Akhirnya apa? Suami marah pantau ditembrak jeblung engsel luncat ke mana buah piring halali bergeras barepes lamari sing carungkel terjadi prahara rusak ribut dalam rumah tangga. Kenapa? Tidak sabar. Akibatnya seperti itu. Naudzubillah ini. Karena ketika mengedepankan emosi ini bukan solusi. Nabi sampaikan laisa syadidu bisur'ah innama syadidu alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Orang yang hebat kata Nabi orang yang bukan temperamental, bukan manusia yang gampang marah. Orang yang hebat adalah orang yang ketika datang emosionalnya, datang amarahnya, dia bisa mengendalikan amarahnya dengan baik. Insya Rasulullah doanya paling diijabah, dikabul oleh Allah. Tapi Nabi tidak mendoakan jelek kepada orang yang menzalimi Rasulullah, selalu mendoakan dengan kebaikan. Ya Allah ya Karim subhanallah. Ibu yang tadinya sopan santun sama suami komo keur anyar panganten nyebut lagi ka salaki papa, salaki ka pemajikan mama, lamun papih mamih, lamun apih amih, lamun emih bihun. Ya borosot ya anak hiji mulai hilang kesopanannya berkurang. Kasalaki nyebut lagi bapak sia, salaki ka pemajikan jadi masia. Lebah malam minggu salaki balik usaha teu bawa duit, isuk-isuk lempang hareupeun pamajikan. Cek pamajikan mereka mana roromeheun cek salaki ka cai bu angser. Ini ujian kesabaran. Orang kalau tidak sabar sudah hancur. Dalam sholat saja kita ada sabar. Kadang nabah beduk di masjid, khusus ibu-ibu tepuk tangannya khusus ibu-ibu. Ya terima kasih ibu-ibu percis anak TK tak emprak-emprak bapak-bapak hadena itu emprak ya nabok mendugi ayat cara itu sembarangan. Ini diajarkan dari zaman para wali dulu Pak. Di zaman Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga ini seorang waliullah yang namanya Raden Said. Ada yang bilang Raden Syahid. Raden Said ketika mudanya seorang jawara,
ilmu kanuragannya tinggi, tidak ada tanding saat itu. Hanya melihat di saat itu pemerintah ada ketimpangan sosial, pajak dari masyarakat dikumpulkan sementara tidak dialokasikan lagi untuk kepentingan masyarakat. Akhirnya masyarakat banyak yang sengsara, masyarakat banyak yang miskin. Raden Said bergerak saat itu. Tiap malam dia seperti ninja, masuk ke gudang pemerintah, diambilnya beras, padi, dibawaan, di Pangulan, dibawaan ke Leuweung. Datang ke Leuweung diplastikan 10 liter, 10 liter, 10 liter, 10 liter. Jadi ibu-ibu pagi-pagi bukain pintu, di depan pintunya sudah ada beras 5 liter, 10 liter. Ini kerjaannya Raden Said. Satu saat dia lagi bawa beras di hutan, bertemu dengan seorang kakek-kakek, awak jangkung badak, make udang, make sorban, make jubah, mawa itek tina emas segede betis. Cek Raden Said dia jelema aki-aki eueuh kapaur ya. Lempang sorangan di Leuweung mawa itek tina segede tina emas segede betis. Mun dicokot ku aing ieu itekna jual ku aing ka pasar Malingping, pasti ratusan juta, belikeun kana beas, bagikeun ku aing ka masyarakat. Niatnya sudah baik, ingin menolong orang-orang yang susah, ingin menolong orang-orang yang kelaparan. Hanya pas dilebut eta itek, lain benang kalah kapean Raden Said ambles ke jero bumi. Makin ditarik makin dalam, makin ditarik amblesnya makin dalam. Sadar diri yang dihadapi bukan kakek-kakek biasa. Akhirnya Raden Said minta hampura, bah pula hampura yang geus culangung ka abah. Tadi nama rek ngerebut itu abah dijual ku abrek belikeun kana beas dibagikeun ka fakir miskin. Cek si abah, tujuan kamu baik nah, kamu ingin menolong orang susah, tapi caramu yang salah. Bah, abdi hayang di aku jadi murid abah. Iya, silakan, hanya ada syaratnya. Naon cenah bah syaratna? Wayahna cek si abah, tinggalkan pekerjaanmu yang seperti ini. Siapa laksanakan? Has maneh rek diijazahkeun hiji doa cek eta aki-aki. Turutan abah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni sabura waj'alni syakura waj'al fi 'aini saghira wa fi a'yunin nasi kabira. Cek Raden Said qabil tuh ditampik ku abdi Pak. Akhirna ieu Raden Said ku aki-aki eta dibawa ka sisi wahangan. Datang ke sisi wahangan, ia itu aki-aki ditangcepkan sisi wahangan. Raden Said ditah calik, diuk dia didinya. Baca eta doa ulah eureun, jeung ulah wani ngeser ti ieu tempat, walaupun hanya 1 jengkal sebelum saya kembali ke tempat ini. Ternyata aki-aki itu adalah seorang waliullah yang bernama Sunan Bonang. Kawali ngaguruna dia tuh. Akhirnya calik didinya, cek bahasa santri mah muraqabah musyahadah ka Allah, terus diulang-ulang ieu doa anu dijazahkeun ku Sunan Bonang. Cek bahasa orang Bogor mah apa? Sunan Bonang berangkat dakwah keliling Nusantara. Akhirnya pas uih di kadinya, awak Raden Said geus pinuh kulukut, sudah berlumut badannya, geus hampir teka tingali jalmi. Bayangkan manusia duduk di pinggir kali sampai berlumut badannya, kira-kira calikna sabaraha tahun Allahu a'lam. Maka wajar mendapatkan gelar Sunan Kalijaga. Diurangi loba nurutan ayeuna nganti balik Sunan Jaga Kali. Rieu nyekel jejer sisi wahangan. Aya nu sok nguseup aya. Sarua jeung uing resep nguseup. Ngan tukang nguseup hese rek maju hirupna. Maju seetik nyepur nyawahangan harapna. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, itu kerjaannya Raden Said. Berguru kepada Sunan Bonang sampai dijazahkan satu doa, akhirnya sampai menyebarkan Islam di tanah Jawa yang makomnya sekarang ada di Kadilangu di Jawa Tengah dekat Masjid Demak. Kurang sok jarah geuning ka ditu laras kitu. Mulai diajarkan tata cara pukul beduk seperti apa. Makanya di Bogor mah pangarsa punten lamun nabuh beduk, lamun tadi eta beduk maghrib awalna panjang ujung 3 kali. Lamun subuh awalna panjang ujungnya 2 kali. Lamun zuhur asar isya
4 kali tambahan karena ieu isyarat karena jumlah rakaat salat. Terus 4 kali zuhur asar isya 4 rakaat. Ieu macan bisa nebuh pedung main peledug wae. Ibu kalau luar subuh-subuh dah jelema gelong adulang subuh-subuh sebutna ke jelema gelong aki-aki rek adzan karak nyekel mik direbut ke budak ngora uing adzan ki diung aki-aki mana ai kulubung teh adzan lebahaya ala sholah panjang teuing poho kana tungtungna hayya 'alas shalah aki-aki udang yang hayya Allahu akbar korek kawalat serta ku aki-aki mata kakolot ka guru ka sepuh kudu sing tawadhu insya syariat moal aya anak lamun teu aya kolot leres. Bayangkan ibu kita hamil 9 bulan bu hamil capek teh ngalahirkeun nyeri teh ning hamil deh atuh inilah ibu-ibu ongko capek nyeri pelenung deh. Beda jeung bapak-bapak lamun ditanya Pak di suratan nyeri teu kapok aing ngomong sekali-kali deui can pernah ngadenge aya bapak-bapak hayang di suratan deui can pernah oh mau usum nyiram penyakit dararatang ningali sangu teu pupuguh bau betul ningali salaki ijid nu pamito haliwat sayang utah tapi nempo duit mah anger we molotot can pernah ngadenge aya ibu-ibu keur nyiram ewak kana duit can pernah kali-kali ewate karena duit atuh jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala sama dengan guru pun kita harus hormat betul syariat orang mual terang tata cara ibadah tata carana orang melaksanakan kebaikan tanpa ilmu yang disampaikan oleh guru-guru kita betul hormati guru hormati orang tua termasuk ibu hormati suami Allah titipkan 3 kemuliaan Allah titipkan 3 ridho Allah kepada 3 golongan manusia untuk 3 golongan manusia. 1. Ridhonya anak ada pada kedua orang tuanya, ridhonya murid ada pada gurunya, ridhonya istri ada pada suaminya. Kalau ibu sudah mendapatkan ridho suami, murid sudah mendapatkan ridho guru, anak sudah mendapatkan ridho orang tua, alamat kita akan mendapatkan ridho Allah, artinya hidup akan bahagia di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal. Salah satu tanda kata Nabi istri akan mendapatkan ridho suami itu 1. At-ta'atu li amri, istri yang patuh dan taat kepada perintah suami. Cek selaki cicing, cek selaki berangkat. Jadi tidak banyak komentar apalagi mendebat suami. Keranyar panganten liwat hareupeun salaki ge meuni dodongkuan aa punten ngiring alangkung. Cek salaki na meuni sopan pamajikan aing. Rek nyuguhan dahar mawa kobokan meuni siga suster ngesot. Pakai pakaian dangdar menisiga seorang putri baheula mah ayeuna karak boga anak 2 berubah salakinya hunyar na lawang pantong beda ngahalangan ibu rek liwat boro-boro punten gajleung di lengkahan kadang-kadang di korehan make suku cokor da cokor ini mah salaki nanyakeun kobokan gini kobokanna mana ieu nyokotna emer ieu cenah lapna eueuh peperkeun kana bitis. Kadang ada istri yang dandan itu hanya waktu ngaji dan kondangan pelesiran, tapi depan suami bukan kayak putri lagi, malah seperti kunti. Salaki balik usaha ningali pamajikan tika jauhan langsung maca ayat kursi Allahu la ilaha illal qayyum. Parasana mah lampir bener hareupeun. Tiung teu dipake, buu kami bi ka mana arah. Senal jepit sabelah beureum sabelah hejo. Anrok meninges belenggu kutang nu hiji pegat nu hiji disambung paniti ai di deukeutan ning pamajikan
so umisnya sing bener dangdanan teh sing rapi atuh ngerakeun wae ketemu ku batur pajarkeun mah teu dipamerikeun baju ku bapak emang kunaon di Kang eta kutang pegat sabelah. Ingat jawabnya bisaan bang, jangan lihat kutangnya, yang penting rasanya bung. Astagfirullahaladzim, salah itu ngomong-ngomong rasa. Coba satu, taat dan patuh kepada perintah suami. Dulu dicontohkan oleh Ummul Mukminin siapa? Siti Khadijah radhiyallahu anha. Siti Khadijah ini tipe istri yang sangat setia kepada suami. Hormatnya kepada Rasulullah bukan main. Ibu Siti Khadijah lamun Kangjeng Rasul pada angkat keluar di bumi keluar di rompokna di lebat bumi geus digendeng ku Siti Khadijah, digendeng Rasulullah. Datang keluar pintu Nabi mau berangkat, dicium pandangan Nabi. Dawuh Kangjeng Rasul, istri yang mencium tangan suami pahalanya sama dengan mencium Hajar Aswad. Alhamdulillah. Kamu lamun dengan salakina hideung mah mirip jeung Hajar Aswad. Selesai mencium tangan Nabi, Siti Khadijah mencium pipi Nabi. Nabi sabdakan lagi, istri yang mencium pipi suami mendapatkan pahala sama dengan sedekah kuda 140 kuda. Punten, di dia didurain anu gaduhan kuda teh. Tidak ada. Kalau ibu bapak jalan ke satu tempat nemu peternakan kuda, silakan tanya. Harga kuda paling murah 15 juta. Ibu tidak punya kuda, tapi bisa sedekah kuda 140 kuda. Tepirangan saukur nyium pipi salaki sabelah. Dua belah 280 kuda disedekahkeun. Kalikeun 15 juta sabaraha miliar. Bagaimana salaki balik di mana-mana tong sok cari cing wae dangdan sing rapi. Nangtung hareupeun lawang panto, salaki jauh kene dadahan, Pak. Kuda Pak, kuda. Cek salakina hayangan pipi aing. Lu biasa dangdan jeung henteu pan beda, betul Bu? Sore-sore biasa tara dangdanan anak balik sekolah nanyakeun, "Mak, kunci kieu geus dandan rek ka mana, Mak?" Aing rek ngajebut Bapak sia. Penting ku kiai aing di papagahan. Tah jemput bapak sia ke bandara mah bandara ke sawah mau di sawah aya kapal. Kenapa? Karena tidak biasa. Coba kalau diistiqomahkan, dibiasakan, insya Allah berkah. Amin. Makanya tugas ibu yang kedua, istri yang solehah itu dawamul haya min zawjiha. Ibu yang bisa mengistiqomahkan sifat malu di hadapan suami sampai akhir hayatnya. Era kasala kita lain keranyar panganten wungkul sampai akhir hayat. Siti Khadijah itu wanita paling kaya di Mekah. Sepertiga kekayaan Mekah dikuasai oleh Siti Khadijah. Siti Khadijah tidak sombong, malah saking setia dan sopannya kepada Nabi. Ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, baju yang terakhir dipakai Siti Khadijah sudah ada 80 tambalan. Dikemanakan harta Siti Khadijah? Diinfakkan untuk berjuang di jalan Allah. Habis hartanya. Sampai diledek Siti Khadijah. Khadijah cek babaturana, "Kamu kok bodoh amat jadi orang? Kenapa hartamu dihabiskan begitu? Kamu tidak sayang dengan harta kamu yang kamu raih dulu dengan susah payah. Sekarang kamu dihina orang, dicaci maki orang. Kenapa? Kamu sudah tidak kaya lagi, tidak dihormat lagi." Kata Siti Khadijah, apa jawabannya? "Justru karena saya cinta dan sayang dengan harta saya infakkan di jalan Allah. Saya titipkan ke anak yatim, saya bangunkan masjid, saya bangunkan pesantren, saya bangunkan majlis taklim, saya titipkan kepada Rasulullah. Nanti kalau saya meninggal, tidak usah capek-capek saya bawa harta saya. Mereka yang akan bawa harta saya di akhirat akan dikembalikan oleh Allah, bahkan dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala." Subhanallah. Saking izin ke Rasulullah, ketika Siti Khadijah akan meninggal dunia, sampai memanggil putri tercintanya Siti Fatimah Az-Zahra. Apa kata Siti Khadijah? "Nah, kesini sebentar, nah umimu ada perlu." Cek Siti Fatimah, pada ayah naon umi, pada dikersal naon. Sebentar lagi malaikat Israil akan datang menjemput umi. Umi sudah lemah badannya. Sementara kain kafan belum ada, sakumaha si mahalna kain kafan. Sedangkan Siti Khadijah wanita paling kaya di Mekah, habis hartanya dipakai membela agama Allah.
tolong sampaikan kepada ayahandamu Cik Siti Khadijah, sampaikan kepada Rasulullah, sampaikan kepada suami Umi malu mau bilang kepada beliau, Umi izin rek nyarios kaman tenanan badai kumaha Umi kin kuabdi carioskeun ka ayahanda ka Rasulullah. Cik Siti Khadijah, Umi mau pinjem sorban Rasulullah yang suka dipakai ke Gua Hira kalau menerima wahyu dari Allah. Kalau Umi nanti sudah dicabut ruh Umi oleh malaikat Israel, tolong tutup badan Umi dengan sorbannya Rasulullah. Akhirnya Siti Fatimah lapor kepada Nabi, dan akhirnya Nabi nyamperkan ke Siti Khadijah. Apa kata Rasulullah? Wahai istriku tercinta, engkau jangan khawatir, walaupun sekarang kain kapan belum ada. Apakah kamu menyesal hartamu habis dipakai membela agama Allah? Kata Siti Khadijah, tidak ya Rasulullah, aku ikhlas lillahi ta'ala, karena Allah dan karena engkau ya Rasulullah. Kata Nabi, jangan khawatir wahai istriku, sekarang malaikat Jibril sedang turun dari sorga membawakan kain kapan spesial khusus untukmu wahai istriku tercinta. Subhan maut nage kain kafana di surga. Ini janji Allah, intan surullah ayang surkum. Orang yang menolong agama Allah ketika hidup di alam dunianya, di akhirat bahkan masih di dunia, sudah Allah tunjukkan, Allah perlihatkan kepada manusia yang lain bagaimana balasan kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata terakhir Siti Khadijah kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ya Nabi Allah, seandainya aku sebentar lagi meninggal dunia, lalu aku dikuburkan di dalam tanah, kata Siti Khadijah, ya Rasulullah, tolong tutup badan saya dengan sorbanmu ya Rasulullah, saya takut dengan azab kubur ya Rasulullah. Dan yang kedua, kata Siti Khadijah, nanti setelah aku dikuburkan, engkau besok hari berdakwah lagi, mensiarkan Islam lagi, berjalan ke tiap wilayah dan daerah. Seandainya engkau melewati satu sungai, di sana tidak ada jembatan, tolong ya Rasulullah, gali kuburan saya, kata Siti Khadijah, ambil tulang belulang saya pakai untuk jembatanmu ya Rasulullah. Saking ingin manfaat hidup dunia akhiratnya untuk agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhan aya moal awe siga Siti Khadijah ini. Mudah-mudahan sing saroleha sadayana, amin ya Allah ya Rabbal. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, makanya diajarkan oleh Nabi sabar dulu. Ini perjuangan Islam. Kita dihina orang, tidak boleh membalas dengan menghina lagi. Kita dicaci maki, dizalimi, sudah pasrah kepada Allah, kita menghindar sebisa-bisanya. Yang penting kita tidak membalas dengan kezaliman dan kejelekan lagi. Insya salat Allahu Akbar, itu baca Fatihah saja, bacaan Quran kita harus baik, harus fasihat. Dengerin tadi qori ya, subhanallah, tuh baca Al-Quran ya Allah sampai semua terdiam. Kenapa? Karena baca Qurannya pakai ilmu. Betul. Selesai kita baca Fatihah, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Selesai baca surat yang lain, kemudian kita ruku, Allahu Akbar. Dalam ruku ada tasbihnya ruku, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal azim wa bihamdih, sami'allahu liman hamidah, rabbana walakal hamdu. Di situ ada tahmidnya i'tidal. Sujud ada tasbihnya sujud. Minimal cek ulama ahli fikih, ukuran adnal kamal, paling rendah kesempurnaan ketika ruku dan sujud, kita baca tasbihnya 3 kali. Jadi sholatnya tenang, sabar kelihatan, rukunya tenang, i'tidalnya tenang, sujudnya tenang, anteng tumakninah. Makanya ada bahasa tumakninah dalam kitab. Ini pun termasuk kepada rukun sholat. Ibu terang tumakninah lain tumpak ini ngena hain. Selesai sholat, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Terus duduk tenang, zikir, istighfar dulu, baca sholawat, baca doa, semua sudah dilaksanakan, baru pulang ke rumah.
Nabi contohkan sholatnya seperti itu. Di kita kadang-kadang ada sholat yang dilaksanakan yang kurang sabar. Contoh di bulan Ramadan, datang bulan puasa, ada yang namanya sholat sunnah tarawih. Di dia seberapa rakaat tarawihna? 23 jeung witir beres sami jeung di Bogor. Sama dengan di Mekah Pak, 20 rakaat 10 kali uluk salam tambah witir 3. Hanya bedanya kalau di kita jam 9 sudah bubar, di sana di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi baru mulai. Bening penting amat mulainya pan beres sholat isya ke jam 9 kurang 5 menit, istirahat 5 menit, langsung sholat sunat taraweh, selesainya jam 1 baru bubar. Bening lila amat naon dibaca, sama Al-Quran yang dibaca. Hanya imam di sana satu malam diharuskan mengkhatamkan 1 juz Al-Quran. 30 malam 30 juz khatam Al-Quran dibaca dalam sholat sunnah tarawih. So namun diurang di dia didurain kali-kali sholat tarawih sampai jam 1 penting. Imam beres imaman nyelek tukang makmum tinggal karpet tuh. Awas tong nyalahkeun ka imam da urang can sabar betul. Orang di sana kan banyak yang ikut di bulan Ramadan salat tarawih, termasuk orang Indonesia yang umrah di bulan Ramadan, pasti mereka ikut tarawih di sana. Tapi ikut sampai selesai. Kenapa? Karena sudah sabar dan niat dalam hati ingin melaksanakan ibadah di sana. Di orang mapan beres salat isya teh lain dicari cing di jero masjid kalaluar heula. Sugan rek naon horeng ngintip imam. Saha imam lah ya lebah nu kolot ka hareup sing jerebe kolot lila ieu mah ciri tak kurang sabar. Mau yang tua mau yang muda ngimamin sudah ikut semua sampai selesai insya di masa kalina di imaman kuno ngora gancang kacida 20 rakaat tambah witir 3 20 menit beres. Fatihah di sana paskan Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sarua jeung di Bogor amin. Mending amin mah ieu ujungna wungkul min. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Yasin ya wungkul. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Budak ngora emprak di tukang cocok aing ekspres. Budak ngora cocok aki-aki riweuh di tukang. Dak sujud deui. Aing can meunang sarokat aja. Nini katincakmu kenana muter-muter di tukang. Aki-aki geus basuh bajuna ku kesang udag-udag iman. Meureun bekelila bekelieur. Kedeng ruku, kedeng sujud, kedeng itidal. Allahu Akbar deui, assalamualaikum deui. Allahu Akbar menang 10 rakaat teu kuat cungkel pingsan. Potong ku budak ngora bawa keluar di masjid, asupkeun kana kulung bedug. Tubar talaweh hulang-hulang lagi na kulung bedug poek amat. Aduh melampu apa iya? Batur na kulung bedug. Ini akibat tidak sabar. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, setelah Nabi mensiarkan Islam dengan sabar, terus keliling daerah, bahkan negara-negara luar Mekah pun semua dikunjungi oleh sahabat. Melalui sahabat Nabi titipkan surat, melalui sahabat utusan Rasulullah Nabi titipkan surat kepada raja-raja dan perdana menteri untuk semua supaya memeluk agama Islam, untuk beriman kepada Allah Subhanahu. Makanya Sunan Kalijaga setelah menjadi seorang wali langsung beliau dakwah Islam. Hanya Sunan Kalijaga ini dakwahnya unik. Jadi dia selain daripada dakwah ada nadanya. Akhirnya ada bahasa nada dan dakwah. Saya pernah berangkat ke Jawa Timur, Pak, ke Kediri, ke pesantren Fathul Ulum Kiai Haji Hanan Maksum. Dari Kediri saya naik bis. Di bis itu ada anak muda. Dia pakai topi, dibalikin ke tukang, rambutnya diikat di tukang dan gondrong,
pakai baju kaos, kemudian dia celananya lepis, lebah tuur di bolongan, handap dirawis-rawis, pegang gitar, ngamen di bis. Saya duduk dengerin, pas keleweng ngalagu beda laguna. Ler iler tandure wasumiler ta ijo royo da sanggup pengantin anyar, da sanggup pengantin anyar, bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu penekno kanggo masudodot ira, kanggo masudodot ira, dodot ira kumitir beda ing pinggir dondomone jlumatane kanggo sebab mingko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane yo sora hore yo sora hore genahan taya teh kapungkur di Bogor Kori ibu. Abdi pernah ngiring MTQ tingkat kanak-kanak tahun 9 hiji di Kabupaten Bogor. Dari 100 peserta, alhamdulillah Abdi jadi juara kahiji. Alhamdulillah. Dan sebabnya nu 88 terdatang hiji acak. Tak alhamdulillah jadi juara kahiji. Saya datang ke pesantren waktu itu kurang lebih 1 minggu di sana. Saya masuk ke perpustakaan. Ada perpustakaannya besar, di sana ada sejarah-sejarah para anbiya mursalin, kitab-kitab para waliullah. Saya buka satu persatu, pas saya lihat ada sejarah wali yang menyebarkan Islam di tanah Jawa. Saya buka satu-satu, dari Raden Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati, kemudian pas lebah Sunan Kalijaga, dilihat, dibuka, kapangi eta lagu nu dinyanyikan ku pengamen di Nabis, ternyata ciptaan Sunan Kalijaga. Saya penasaran, saya lihat artinya, ya Allah ya Karim subhanallah, ini bukan sembarang lagu ternyata Pak, bukan sembarang nyanyian. Sama orang-orang Jawa Tengah, Jawa Timur sana, kalau sebelum maghrib sok disolawatan kan, sok dijadikan kerso solawatan. Ya Allah Karim, kalau solawat kita sama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ini ciptaan waliullah, hanya suka dibaca di masjid-masjid, di surau-surau, di tajuk-tajuk dulu sebelum datang waktu sholat. Pas lihat artinya, ler iler tandure wasumiler, wahai masyarakat tanah Jawa cek Sunan Kalijaga, tandur tos jadi tak ijo royo dan sungguh pengantin anyar, padi yang baru tumbuh warnanya hijau, kalau dalam kehidupan seperti pengantin baru. Saya lihat lagi mana di bawahnya, ternyata wahai umat Islam, wahai orang-orang Jawa, Islam sudah masuk ke tanah Jawa, kata Sunan Kalijaga. Ajarannya ukhuwah, mengedepankan persaudaraan. Makanya ada wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ajaran Islam ini indah, bagaikan padi yang baru tumbuh, bagaikan pengantin baru. Lihat padi yang baru tumbuh Pak, warnanya hijau. Ibu kalau dilihat padi yang baru tumbuh, hamparan padi yang baru tumbuh, indah dipandang mata, sejuk ke hati. Betul, ini ajaran Islam. Bagaikan pengantin baru, tinggali pengantin baru, jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli kedondong. Paling enak pengantin baru masuk kamar minta digendong. Pak gendong gabru bawa ke kamar, tuh ngomong ke heula. Coba ngestarulot loba anak loba incu balik ngaji ngomong ke salaki ayeuna, bah gandong atuh, digandong mah digandong kan dibebeutkeun harita keneh. Kolot loba laga. Jalan-jalan ke pasar baru, jangan lupa beli pisitan. Paling enak pengantin baru masuk kamar cubit-cubitan, dicibit ku salaki nepi ka genteng reketi hantengah, makalah kaca cadelan eta. Ubit agi ciwit deui meuni ubit agi. Keur anyar pan kitu sok lo baca cadelan. Salaki tukang ngaroko malam pertama, saya rokona di kamar, meuli heula ka warung pamajikan liuk we nungguan salaki. Lila ka warung teh horeng kapanggih jeung babaturan ngobrol heula. Ai datang teh salakina ceuk pamajikanana bari cacadelan, "Aa anak aet ti." Heuh ka mana wae sih meuni anak aet.
ngahulang salakina ica cadelan kieu pamajikan aing nurutan salakina etel okok mesel okok beli etel okok salaki hareudang balik di warung mukaan baju kancing lalesotan gorowok pamajikan aa encing encot nah encing encot horing kancing lesot salakina kapalang aing nurutan neng na acuna amak naon kang na acuna amak rek na kasur rek na samak. Ini ajaran Islam mengedepankan ukhuwah, persaudaraan, bukan kekerasan dan permusuhan, tidak. Rasulullah saja bukan memusuhi, tapi Nabi dimusuhi. Bahkan orang yang menjadi musuhnya Nabi, yang memusuhi Rasulullah, banyak yang mendapatkan hidayah. Dari mana? Berkat sabarnya Rasulullah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Taijo royo-royo da sanggup pengantin anyar bocah angon penekna blimbing kuy kata Sunan Kalijaga. Bocah angon ini bocah anak angon tukang ngepan. Kenapa diisyaratkan kepada tukang gembala? Ternyata yang diajak untuk memeluk agama Allah, untuk beriman kepada Allah, bukan hanya lapisan masyarakat biasa, tapi seluruh lapisan, termasuk pejabat-pejabat tinggi, para raja dan perdana menteri yang berkuasa di saat itu, semua diajak untuk beriman kepada Allah Subhanahu dengan bahasa bocah angon, bocah tukang angon. Penek nok naik blimbing kuing tangkal blimbing. Kalau ibu bapak punya pohon blimbing di depan atau pinggir rumah kita, silakan besok diperiksa. Rata-rata buah blimbing sudutnya aya 5, jarang yang 6, jarang yang 4, rata-rata 5. Isyarah dari Sunan Kalijaga mengisyaratkan ke buah blimbing, ternyata ada sudutnya 5, artinya kita umat Islam ada kewajiban kita syariat Islam yang harus dilaksanakan, yaitu rukun Islam yang 5. Untuk apa? Kanggo sepak mengko sore, untuk persiapan kita ketika kembali kepada Allah, membawa iman dan Islam yang diridhoi Allah Subhanahu. Ini baru nyanyian, artinya dalam, maknanya dalam. Kenapa? Karena ngajak umat untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya Allah sampaikan dalam Al-Quran, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan janganlah sekali-kali kalian mati kecuali dalam keadaan beragama Islam. Allah cinta dengan makhluknya yang beriman kepada Allah. Nabi sayang dan cinta kepada umat yang beriman kepada Allah. Jangan sekali-kali Islam kita rusak, jangan sekali-kali Islam kita batal, jangan sekali-kali Islam kita putus. Jaga seutuhnya sampai akhir hayat kita, terbawa sampai nanti masuk ke akhirat. Makanya manusia ketika meninggal terbagi 2, ada yang husnul khatimah, ada yang su'ul khatimah. Husnul khatimah artinya bagus ujungnya, su'ul khatimah goreng panungtunganana. Ada orang kadang-kadang awalnya baik, datang waktu sholat, datang waktu ngaji, ikut ngaji, berangkat ibadah haji pernah, zakat, pesok, puasa tukangna. Satu saat terpeleset akidahnya, keluar dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kata Nabi, waman sadda ilan nar, orang yang berbelok dari akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka berbelok ke neraka Allah Subhanahu. Naudzubillah min. Ada orang yang husnul khatimah, awalnya tidak baik, kurang baik, batur sholat maneh nama ente, batur ngaji malah ewak kanu ngaji, batur ibadah haji nyebut ngahambur-hambur harta, orang puasa dia makan di siang hari. Tapi satu saat terketuk hatinya, mulai ikut ke majelis, ikut ke masjid, sholat berjamaah, dekat dengan ulama, dekat dengan kiai, sering hadir di majlis taklim, sering hadir di majlis zikir, bahkan ketika meninggalnya pun sedang berzikir kepada Allah, membawa iman dan Islam yang sempurna. Akhirnya husnul khatimah. Gambaran di Bogor su'ul khotimah itu Bu, Pak punten, di Bogor aya rumah sakit terkenal ngaranna RSJ, itu singkatan RSJ, rumah sakit jiwa. Pesina jenema gelo kabeh. Lamun tanggal 17 Agustus dokter sok nyeun hiburan, jelema gelo digiring, dikeluarkan, digiring ke lapangan, tidak main bola.
Saya dengan teman-teman suka lari ke situ lihat orang gila main bola, resep Pak. Oh bola seling sundul lompat ke mana we, daek mah seling tengkras ngomong merem-merem tiang we aya. Orang gila lagi main bola, saya coba tanya dokter, Pak dokter, ieu jelema gila kudu ditah main bola. Cek dokter ngahibur masyarakat setahun sekali. Mumpung aya momen memperingati hari kemerdekaan. Jeung cek dokter lumayan ke beres main bola sok anu cager hiji-hijieun, dibere obat dok, henteu. Kayak tingali cek dokter teh beres main bola keur ngesang kene dipanggil hiji-hiji, kamu sini. Saya apa? Iya duduk. Diu karepeun dokter. Ku dokter dites, dokter nunjuk kana irung, ini apa? Pipi Pak. Geloken tarik ka tukang di sel. Lebah nu kadua dibalikeun pertanyaan ku dokter, dokter nunjuk kana pipi, ini apa? Hidung Pak. Sarua jeung tadi geloken angkat. Lebah nu katilu can dipanggil geus diu karepeun dokter melotot ningalikeun dokter. Ku dokter ditanya, cek dokter ini apa? Hidung Pak. Ini pipi Pak. Ini apa? Ya mata tuh Pak. Wah cek dokter cager hiji ya. Ning manehnya ho wing masuk mikir Pak, make naon sia mikir? Tah Pak mikir mah make ieu, ai nunjuk kana tarang. Cek dokter ieu naon? Bujur Pak. Tah eta suul khotimah teh kita memohon kepada Allah di awal kehidupan kita baik, di tengah kehidupan kita baik, diakhiri pun dengan kebaikan, membawa iman dan Islam yang diridhoi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Makanya kata ulama, supaya kita diberikan kemudahan dan kebaikan oleh Allah, istiqomahkan kebaikan yang pernah kita laksanakan, insya. Karena Imam Ghazali mengatakan dalam kitab Ihya Ulumuddinnya, kata Imam Ghazali, yang susah itu mengistiqomahkan kebaikan. La khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Artinya kebaikan yang tidak diistiqomahkan akan kalah dengan kejelekan yang tidak diistiqomahkan. Ibu malam Jumat sok baca Yasin terus. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Sampai hatam baca Yasin, baca sholawat dariyah, bapak-bapak di masjid marhaba, gerang isya pulang sholat isya katarak sarare. Baheula ayeuna ibu maca Yasin, Yasin anak ngegedor, Ma si Andin taram, sadaqallahul azim. Pindah ka hareupeun TV, nongkrong nepikeun ka 3 jam bentak nepi ka retibra TV hurung keneh nu nongtonna nu lalajonna geus tibra. Subuh-subuh pas kadenge nu tarhib, assalatu wassalamu alaik. Salaki keur sare digireun ibu diudangkeun, Pak udang tuh bedug di masjid. Cek salakina, oh bedug mah di masjid. Hai sumut ngajawab mata perem hudak mah henteu. Ibu kacai ngalawodu kadenge gorowok imam-imaman, bismillahirrahmanirrahim. Ibu ngagorowok di kamar mandi, Pak geus mulai itu salatna tinggalin gerage. Wah isukan gaya keneh. Orang kalau tipis iman begitu Pak, malas ibadah selalu cari alasan. Naudzubillah amin. Orang sudah bubar dari masjid melaksanakan sholat subuh, ibu beres wudu ningali salaki anger keur kerek keneh wae. Keheul lilalil maka salaki make bukena ngamparkeun sajadah ngahajah hareupeun salaki nu keur kerek. Niatna meuni kenceng, usolli ala hadal mayyit. Lumpat salakina aing geus sholaatkeun ku babajikan. Bahasa umat Nabi Muhammad seperti itu. Makanya kalau ngomong-ngomong istiqomah ibadah, kita mah yang masih muda kalah sama orang tua kita, betul? Sok subuh-subuh sok datang ke masjid heula saha aki amal-amalan saha aki ngahudakeun syaba geura ruhuna ya hayyu ya qayyum. Beres amal-amalan nu adan mah enak kene dalam nu sejen cenah nu datang. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Beres adzan salat sunah qobliyah subuh datang baturna duaan da pasukan inti di luar.
datang nuduaan nyamperkeun milu qobliyah subuh beres salat sunah qobliyah subuh bari diuk wariridan nungguan imam rek berjamaah subuh beki berang imam can datang keneh wae hiji bari nyileuk nanyakeun Pak Ustaz ka mana geus berang can datang keneh wae orang nu hiji tatangga Pak Ustaz apaleun eueuh cenah ka Cirebon keur jarah moal jamaah can balik nung imaman saha ieu bingung imam eueuh ceuk nu hiji aing teu biasa sin salahan ceuk nu saurang aing geus zirah bisi nyungkruk ceuk nu hiji aing teu apal suratna mundur kabeh datang aki-aki saurang ai torojo teh assalamualaikum ceuk nu tiluan kabeneran batur urang datang urang rejeng ku tiluan karap datang dipaksa ditang imaman direjeng ku tiluan atuh kunut tiluan nu saurang maksakeun imaman bari teu biasa ngan memeh imaman ngomong heula awe sia tong sirikeun aing usyli pada subuhi abdi akbar da makmum lagi aki-aki kabeh atuh Allahu akbar maca Fatihah dipapai sayat-sayat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin eta Fatihah hafal ti leuletik coba dibaca setiap waktu sholat eta ku sebab teu biasa dipake ngimaman keder batur goiril main nama gurawil ghairil maghdubi alaihim waladdallin ceuk nu tukang mending ngakerem salat ku tiluan budak ngora rek salat meureun ngabuatkeun panto masjid aki-aki keur amin balik deui teh jadi pan ibu ai teu biasa mah sagala ge hese leres. Oh ibu nu biasa make kerudung sanajan peuting model kieu hareudang berang kapoe ih anger rapih we nu teu biasa make tiung kaciri sok nyala rengsol make tiung tong diomekan jadi kanyahoan atuh ieu meureun beres maca Fatihah cicing ulang keur bingung aing rek langsung ruku sok sieun salah da imam biasana ge maca suratul sejen heula rek maca suratul sejen eueuh nu hafal ceuk imam daripada salah aing mending cicing imam nangtung cicing salila-lila nu tukang geus ngaleter tuurna tuh hiji ngagubrak pingsan gorowok teh saurang nangtung berenang geus lila geus cangkeul ai gorowok teh diem bae baca suratna kata imam kalakah nemalan naon atunya ngobrol ajuna jeung tukang geus atuh kuliah we kuliah da imamna meureun sok kuliah wae dipapai maca kuliah saingetna kuliah ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abatum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abatum wala antum abidun ma a'bud wala ana abidum ma abatum ceuk nu tukang ya antum deui abud deui horeng lakumna teu kapanggih dibejaan kudu tukang mam lakum eta imam nemalan deui wae lakum aing poho lakum dinukum waladdallin amin deui wae teu beres salatna eta nu tukang geus keul berenang ganti suratna tinggalan deui wae eta imam naon atuh nu tukang inna maksudna inna atoena abe teh beres dipapai deui inna atoina kal kausar fasholli li rabbika wanhar inna atoina kal kausar ceuk nu tukang muter deui wae fasholli inna ceuk nu tukang inna lillahi wa inna ilaihi rajiun capek pae dibaca akhirna
Makanya didik anak orang lebetkeun ke pesantren insya Nabi diberi ilmu dulu oleh Allah. Nabi satu saat naik ke Jabal Nur. Terusin kakang haji, kaji haji terus angkat ibadah haji terus anak umrah. Naik ke Jabal Nur itu kita kalau jalan bisa sampai 2 jam, Pak. Pucat wajah kita saking capeknya. Nabi setiap hari berkhalwat naik ke sana nyepen sorangan di Gua Hiro. Siti Fatimah sok ngantiran Kangjeng Rasul. Sekarang mah sudah ada tangga, dulu belum ada, gugurawilan. Lewat sela-sela batu. Allahu Akbar. Saya kebayang kalau lagi naik ke sana, ngebayangin ya Allah Rasulullah seperti apa tenaganya. Masya Allah, setinggi itu belum ada tangga, gugurawilan naik kaluhur turun unggah gunung. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, datang malaikat Jibril alaihissalam, ya Muhammad iqra. Iqra ya Muhammad, iqra ya Muhammad. 3 kali malaikat Jibril sampaikan, iqra ya Muhammad, iqra ya Muhammad, iqra ya Muhammad. Baca oleh Muhammad, baca oleh Muhammad, baca oleh Muhammad. Sedangkan malaikat Jibril tidak ngasih tulisan apa-apa, kertas tidak ada, kitab tidak ada, tulisan apapun tidak ada. Nabi tanya ke malaikat Jibril, ma ana biqori wahai Jibril, apa yang harus saya baca wahai Jibril? Malaikat Jibril jawab, iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. Wahyu pertama Allah turunkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui Ruhul Amin, ruh yang terpercaya, yaitu malaikat Jibril alaihissalam. Nabi terus berdakwah Islam, menyampaikan wahyu, menyampaikan ajaran agama Allah dengan penuh kesabaran. Yang kedua, kata Nabi, setelah kita mendampingi semua aktivitas kita dibarengi dengan sabar, yang kedua tambahkan keyakinan kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai keyakinan kita luntur. Insya anta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kita beribadah kepada Allah seolah-olah kita melihat Allah, walaupun dalam kenyataannya mata kita tidak bisa melihat Allah. Yakinkan dalam hati kita, Allah maha melihat, Allah maha mendengar. Apa yang kita ucapkan Allah tahu, Allah dengar. Apa yang kita lakukan Allah tahu, Allah melihat. Makanya ketika orang sudah selalu merasa diri diperhatikan oleh Allah, apa yang akan kita perbuat pasti akan dipikir terlebih dahulu. Aing ngomong kia aya manfaatan moal ya, kira-kira nganyarikeun hate batur moal, rek ngalengkahkan itu aya maslahat moal. Ini Islam. Kata Nabi, min husnil islamil mar'i tarkuhu malayanihi. Sebaik-baik orang Islam adalah mereka yang bisa meninggalkan apa yang tidak bermanfaat dalam kehidupannya. Ada manfaatnya silakan, tidak ada manfaatnya sudah tinggalkan dan buang jauh-jauh. Insya sekarang di zaman ini banyak orang Islam yang sudah tidak melihat lagi mana sisi manfaat dan maslahatnya. Contoh kecil, maaf, sekarang di Bogor sudah hampir merata ke tiap-tiap wilayah, ke tiap-tiap kampung yang namanya mengulang tahunkan anak dengan tiup lilin. Budak umur 1 tahun pangmalikeun bolu hiji tangcepkeun lilin hiji. Tiupan ku budak indungna atoh bari apok-apokan ngalagu panjang umurnya, panjang umurnya. Umur 20 tahun bolu hiji tangcepkeun lilin 20 tiupan hiji-hiji. Ini umur 80 tahun hayang ulang tahun. Diulang tahun kan ku ijuna pangmalikeun bolu hiji tangcepkeun lilin 80 tiupan hiji-hiji. Seep napasna maot haritakeun. Maaf lain simkuring fanatik dengan ulang tahun. Rasulullah tidak melarang kita ulang tahun. Mau mengulang tahunkan pribadi kita, mau mengulang tahunkan hari kelahiran anak kita atau pernikahan kita, silakan. Hanya caranya pakai yang sesuai dengan aturan Islam. Kalau kita ikut-ikutan dengan aturan orang-orang yang luar Islam, ini yang bahaya. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, kata Nabi. Orang yang ikut-ikutan dengan budaya luar Islam, mereka nanti akan dimasukkan ke dalam golongannya nanti di akhirat. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannam zumara. Digiringnya orang-orang kafir di akhirat nanti kemana? Ila jahannam zumara,
ke neraka jahanam, dimasukkan ke neraka jahanam. Mau kita ikut dengan mereka ke neraka jahanam? Naudzubillah min. Kita ingin bersama orang-orang muttaqin. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Digiringnya orang-orang yang bertakwa kepada Allah kemana? Ilal jannati, ke dalam surga Allah subhanahu. Coba kalau dilaksanakan sesuai dengan perintah Islam, ngundang kiai, ngundang santri, tetangga, baraya, fakir miskin, duafa, yatim duduk paling depan. Kita siapkan makanan yang bagus, yang enak, yang lezat. Kita siapkan uang, nanti kasih amplopin satu-satu, niat sedekah. Anak kita ulang tahun dilaksanakan dengan penuh keberkahan, disedekahan, kemudian ngundang yatim, ngado anak jengan kiai kesepuhan, diaminan ku duafa, ku fakir miskin, ku yatim, kudu hadir kabeh. Akhirnya doanya dikabul Allah, anak kita panjang umur, bari barokah dunia akhirat. Alhamdulillah. Hanya orang yang tidak biasa sedekah kan berat mengeluarkan harta, betul? Keropak liwat aya hareupeun. Ieu leungeun mataan giliran rek sedekah nyawa. Rasa 10.000 gede teuing ah. Tah 5.000 lepek, tah ieu panglepekna 1.000. Teu ditingali heula cokot asupkeun kana keropak. Keropak liwat ningali kana kantong nu 10.000 nu eueuh. Batur geus bubar nu hiji calik we hareupeun lawang pantong masjid cek DKM kunaon mang teu balik cicing wae salah ngasupkeun duit gitu keran deui. Astagfirullahaladzim. Makanya orang India sok iseng nyinggungan orang Indonesia. Mereke hese rek mere lamun rek mere kedemeng kene sungkrukeun wae eta judulna ge bebeakan. Mana kosamalun min sedekatin, tidak akan berkurang harta yang kita sedekahkan, yang kita infakkan di jalan Allah. Amin ya rabbal. Makin banyak harta diinfakkan di jalan Allah, akan makin banyak keberkahan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Sedekah, infak jariah, ilmunya satu, ikhlas. Orang kalau ikhlas insya Allah sukses. Bangun masjid pasti diganti oleh Allah. Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Makanya orang-orang Saudi, Pak, orang-orang Mekah, orang Iran, Irak, Madinah, Qatar, Kuwait, mereka jadi prinsip, Pak. Kalau satu keluarga, suami, istri, anak 3 jadi 5. Semasa hidup mereka berusaha harus bisa membangun 5 masjid. Dari hasil usaha suami dikumpulkan separuh, hasil usaha istri dikumpulkan sebagian, hasil usaha anak dikumpulkan. Misal ditarget satu masjid 200 juta, 5 masjid berarti 5 anak, 3 anak dengan suami 1 istri 1 berarti 5 masjid kali 200 juta berarti 1 miliar. Setelah kumpul 1 miliar baru nanti disampaikan kepada orang yang biasa menyumbangkan, yang jadi pelantara untuk menyumbangkan pembangunan masjid. Makanya di kita banyak masjid-masjid di Indonesia, di Malaysia, termasuk di Singapura, termasuk di mana-mana banyak bangunan dari Saudi, dari Kuwait, dari Arab sana. Itu karena mereka ingin satu orang dibangunkan satu istana di surga Allah. Karena orang sujud syukur, alhamdulillah, syukur nikmat kepada Allah, wasilah kesembuhan orang membangunkan masjid di sini. Ya masjid Saki Agrengna usian makmurkeun ku urang insya. Jangan sampai kata Nabi wa masajiduhum amiratun wa hiya kharabun minal huda. Orang nanti akan bangun masjid gede-gede, pagreng-agreng, bagus-bagus, tapi isinya kosong dari hidayah Allah. Sekali banyak yang sholatnya, sedikit yang diterima amal ibadah sholatnya. Kenapa? Karena sholatnya tidak pakai ilmu, tidak ngaji ke kiai, tidak nanya ke ulama, dan harus kanu ngartos. Jangankan dalam sholat, maaf nih, di pinggir kita jalan raya, mobil motor sing suliwar meni rame. Pas datang waktu sholat, ayyalus sholat, dibolah ditu aki-aki rek sholat seberang jalan ningali mobil motor sing suliwar ngahulang aing ngira hanya berana ya rame amat dia gandaraan lila rek sholat nyebrang teh hararese pas rehese eutik buru-buru lumpat nyebrang jalan tujuan rek sholat ke masjid. Teu biasa olahraga karak lumpat nyebrang jalan kecapean cicing di sisi jalan beres nyebrang teh bari nyekelang tuwun lila we tungkul tibulah ditu budak orang merhatikeun
cek budak orang ya aki-aki diperhatikan kita tadi tungkul wae ya. Pasti ya balik sholat bingungan rek nyebrang teu bisa ya. Pugu batur karak beres nyabrang rek sholat cek budak orang di dieu aing kudu ibadah tulungan ku aing aki-aki aing serempang disamperkeun teu ditanya heula main gerewak di pangku disabrangkeun deui. Ya kira-kira aki-aki nganuhunkeun apa ngambek meni molotot ngangkatkeun samping bari nyenengkeun angguran sia goblok aing kunaon disabrangkeun deui. Budak orang ngerasa aing ibadah meni pede di pelototan aki-aki teu narima aki-aki teu tahu diri batur mah bah di mana-mana ge ditulungan nganuhunkeun abah mah molotot bari nyarekan abah kalau masalah lain masalahna tangguran sia goblok beuki bingung budak orang emang salah aing naon masalah uing panuing nulungan apa sia aing teh karak beres nyabrang meni hara rese aing hayang nyabrang ge aing rek salat kunun Gusti disabrangkeun deui karak kapikir ku budak orang yo atuh aing salah kitu mah atuh abah kunaon lain ngomong kita tadi ku mangrek ngomongna aing cicing di pangku sia bahasa berangkeun deui nya mung aing bisa sorangan naon salahna teu tatanya dulu orang tua kita mau ngasih nama kita saja nanya dulu ke ulama dulu betul mama ajengan punten ya bade ngawaris nami putra abdi kedah saha cek mama ajengan kumaha sudah ambil dari Asmaul Husna siapa namanya Abdurrahman ini yang istri yang putri siapa Siti Rohmaniyah yang ini Abdul Aziz yang ini Siti Azizah nama Nabi silakan siapa namanya Ibrahim yang ini Ismail yang itu Yunus itu nama Nabi hanya anak sekarang sudah gede ngaran diganti Pak keleutik Ibrahim aing geus gede sangaran deui Bram keleutik Ismail geus gede jadi Michael keleutik Yunus geus gede jadi Robert wa ilaha illallah jangan hati-hati nama yang sudah sesuai dengan aturan Islam jangan diganti lagi istiqomahkan pertahankan sampai akhir hayat kita insya rek ngaran malaikat mangga abdi boga anak teh cenah opat laki kabeh geus ngaran malaikat kabeh hiji Jibril kadua Mikail katilu Israfil kaopat Ijrail geus gede budak rumah tangga mencar ti lembur kaluar kabeh lila indungna gering ripuh bapak telepon codak geura baralik indung mana gering ripuh Trojol nu datang pertama Ijrail cek salaki nama itu Ijrail geus datang aing sana hayang pae sana malaikat Ijrail gua anak nagaran Ijrail saya mau pakai bahasa Arab mangga di kita banyak nama pakai bahasa Arab Hasanuddin itu bahasa Arab Hasan itu baik din itu agama Zainuddin Miftahuddin itu nama agama namanya pakai bahasa Arab arti bahasa Indonesia nya baik Iwa budak geus umur 10 poe can dingaranan pamajikan meuni melotot Pak anak urang teh geus 10 poe can dingaranan geus nanyakeun can ka kiai lah atuh umi ala kadar ngaran bapak ge bisa poe naon lahirna Rebo jam baraha pada asar cuplak useurna Jumaah dihitung ku salakina asar Rebo Jumaah sarboah geus nih sarboah ini akibat tidak bertanya seperti itu tanya sama guru kita Indonesia yuk mengengaran anak pakai bahasa Arab deh mual ayat cara anak ece tuh awewe pakai bahasa Arab ngarana saja ngarana Siti Migropah tuh nanyakan gak Kiai Migropah naon geus gede karak nanyakan Pak Kiai emang Migropah naon gayung kira aku boga anak Siti Gayung artinya ajarkan ilmu kepada anak-anak kita makanya dalam Islam ada tarbiyah itu 3 satu ada tarbiyah qoblal wiladah ibu ketika hamil usia 4 bulan sok diayatkan walimatul hamli walimatul butun selamatan kandungan betul osok ngari 4 bulan dia osok alhamdulillah paingan kararuat dia ngaji orang sok ngari 4 bulan uyuhan teh canggulnya ngari 4 bulan wing mas sajam setengah geus canggul suku batak insyaallah pangadesan nepi ka subuh moal carangkeun biasa 4 bulan ngariungna apa yang dibaca Al-Qur'an 7 bulan selamatan dari 9 bulan ada tarbiyah yang kedua tarbiyah indal wiladah
ada ajaran Islam, ada edukasi dalam Islam ketika anak lahir ke dalam dunia. Ini perintah Nabi. Di sini Pak, setia kita sebagai seorang suami kepada istri sama, bukan hanya istri yang harus setia kepada suami, yang harus hormat kepada suami, suami pun harus cinta dan sayang kepada istri sampai akhir hayat. Betul Bu? Keranyar pangaten di kokowok lengan ibu meni ulah lepas seetik serodot kita belum salakina ebis buat ebis meni ebis di tahudang gugah maksud apa? Coba ayeuna serodot kita belum hari bersalaki kumacek salaki bolor sekaman atas baheula meni ini di saat istri akan melahirkan anak dampingi oleh kita. Ibu punten hoyong naros lamun ibu rek ngalahirkeun salaki ibu ngadampingan ibu aku teh oh minimal salaki bisa mantuan ngadoa ya ajaran di mana ibu mah ngahajan wajar keluarkan anak ai salaki ngahajan keluarkan anak tuh ibu nu ngahajan salaki angkat pandangan a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Hana waladat Maryam waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqi malikil ma'bud. Berosot lahir buru-buru cek Rasulullah adanan pacepil anak nu belah kanan komatan cepil nu belah kiri supaya setan juring iblis ulah kaburu asup kana ceuli budak ngadenge kalimat takbir mengagungkan Allah akhirna dzabas syaitanu setan iblis kabeh mapur kabeuleuh ku panasna asma Allah anu aya di kalimat adzan. Allahu akbar bebeja ka mabeurang mak urang adzan heula nyamanya beres di adzan cek mabeurang giliran emak ayeuna urang jampe ku emak. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jurig nyingkir setan nyingkah wajurak wajurig wakunta wakunti wana wani wawuh matak wani oge wawuh tiupkeun kana ceuli budak musir juring bener babeurak. Awas bahasana pan baheula mah jampe laras kitu. Ulah percaya kana wajurak wajurigna singka ade eta nu mujarrabna mah ku a'udzu jeung bismillahna laras. Salaki ibu balik di sawah macul ti isuk nepi ka sore ai datang ka imah leungeun laluhur tak paculna eueuh. Cek pamajikanna pa eta pacul ka mana? Umi sia lolong sugan ieu pacul cok tingali. Hi ka mana pacul ieu? Oreng beureun leungeun incok pacul murag teu karasa. Apa salaki urang dibakar rumah sakit tah henteu cek si abah paparan keadaan wae kunaon ieu? Puguh incok bah tadi pacul murag di mana boa teu apal da teu karasa. Dia urang jampe ku aing jampe bahasana. Tapi senajan bahasa capek mimitina tertinggalkan ta'awud jeung bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Incok sababoko dipacok wahayam jago cok torolong tiup cager teuing norolong ka mana buat incok lain ku cok torolongna eta ku a'udzu jeung bismillahna suki-suki abah geus datang mana incu aing cenah gering itu bah di kamar pas abah asup ka kamar incuna keur setip kerkejang eta ngajampe incu hawa panik poho teu maca bismillah mursia mursitu umursia man sakitu maot incu na eta keneh udah eta bismillahna tadi dibaca maka wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin urang ibadah ke Allah kudu sampai datang al yakin. Sebagian ahli tafsir memaknai al yakin dengan al maut hartosna hirup kene di dalam dunia wajib ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaah yang dimuliakan Allah tipenting punten ibu-ibu jadi betul pak umi jadi betul cek salakina aduh duit teu boga ka rumah sakit jauh kendaraan aing kudu ka mana neangan piubareun inget aing depan boga guru di lembur teh aya ajengan aya kiai aya pak ustad penting-penting ngaganggu gerek minta hampura we gerek minta ridona minta piubareun datang ka imah kiai mama hampura ieu wengi-wengi ngaganggu mama keur istirahat abdi bade nyuhunkeun piubareun istri abdi keur nyeri beuteung ceuk mamake antosan sakedak dasar kiai bager tengah peuting dilayanan we akhirna mama kalebat ngadamel wafat ayat-ayat sifat tina Quran ditulis kena kertas di bulan-bulan jadi segede cingir terus didoaan ku mama ditawasulan akhirna cek mama tah ieu bawa bari ka ditu tempelkeun na beuteung pamajikan maneh nu jadina belah mana maca bismillah 3 kali jeung shalawat sing yakin ka Allah la syafi'a illallah ti anu bisa nyageurkeun jiwa ti Gusti Allah Allah menyageurkeun mah ieu mah jalan syariat unggul didinya di kantongan ku salakina eta wafat ti mama ajengan kana kantong nu belah kanan datang ka imah awak panik salah ngodok kantong kalakah ngodok kantong nu belah kiri
aya kertas tengah teuing kertas naon ujug-ujug dibikin ka pamajikan mi manu nyarina ieu bablah dia tempelkeun sok mi maca bismillah tilu kali selawat siakin Allah menyageurkeun pas ditempelkeun korocok bapak ieu ning leungit jadi teh umi calgeun alhamdulillah nuhun mama jeung alhamdulillah berkat doa mama wasilana ieu istri ading cager deui alhamdulillah sembuh deui nuhun ya Allah atuh nuhun ya Allah ya karim pas ganti baju ngodok kantong belah kanan wapak ti kiai aya keneh salakina ngauleung nih ieu wapak ti ajengan aya keneh naon ditempelkeun beuteung pamajikan aing balik deui ke tengah imah nih kertas tadi mana iya Pak coba bukan eta pas dibuka rekening listrik nu ditempelkeun artinya apa keyakinannya kepada Allah bukan karena wapak yang karena caina wasilah doa ti guru-guru orang sadayana akhirnya sembuh yang punya hajat dikabul Allah siapa yang mengkabul Allah subhanahu yang terakhir ajaran Nabi kepada umat tawakal Allah pasrah diri kepada Allah setelah memaksimalkan ikhtiar sok ngaji mah sok tatanya kanu ngarti kanu ngartos sok ngaji ka kiai sok ngiring pangaosan hadir menghadiri pengajian majlis-majlis talim dan majlis zikir insyaallah ketika kita beribadah melaksanakan perintah Allah yang disampaikan yang diajarkan guru-guru kita ketika ada kesalahan dan ada kekurangannya yakin bakal dihampura ku Allah bakal ditambih ku Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena kita terus thalabul ilmi, kita terus bertanya setiap waktu, setiap hari. Apa yang kita tidak tahu, kita tanyakan kepada guru kita. Insya Allah, guru kita akan selalu memberikan jawaban sesuai dengan apa yang ada dalam Al-Quran dan hadis yang disampaikan Rasulullah Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi. Mudah-mudahannya pertemuan kita malam ini diridhoi Allah. Nanti dia orang sing benang ilmu, dihampura dosa orang ku Allah Subhanahu Wa Taala. Naon nu dicita-citakeun kurang sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Jangan beranjak dulu sebelum ditutup doa oleh guru kita untuk menyempurnakan acara ini biar berkah dunia akhirat. Sakitu nu kapihatur hapunten anu kasuhun bila taufik wal